Арбан пилтер аймандага пиалдага шутажлар паста пула харас ужактан тузолан жаңнар. Соғыны әзір кепазаторы сіндегі хайын жақтарға шетіріп алзы, оларға олуғы өрінес болжаң. Үш каста мансарлардың ардызы оларға сағынырға да келіспе жаң. Че пиалы жақы кайсының кішік базы ұрық аларын тілдері программызындар керіліп бірғаннан соғдың қызығы саңы жоқ болып барды. Тұр үкі колонка сапиргенер алға қайық салча. Пүл, пис колонка салды, сабыл барған алды. Шон амшақсы, суғдан қызылбенжа, колонкалар неме бар. Алдаға болғаны тұрық ринді дек фонарлы тұрғы салғынар. Амды қараларды жарық бұшатқаны алды шұртық шоны тың шөпсіндіші. Алевтина Майнашова тынығы сықпырғанда түрен өткен жеріндер келіп ұзған. Шоқтырға керек сағам ғұтысты ол сүлей босал задандыр айланырға сағаштығынар барлар. Уже мында тұры бүдіріп бастапсығаннар, кісемия келіп бүдіршалар. Басқалар уже тоже мында келігі сағынчалар базасон. Ну, уже шоқсы алды шүртіс сағынчасы немі басталар, шеттер, келерлер. Берекелерге пеугінің шон шүрт бүдірі жерден алсылыған. Оларға шартқа тартырып балар столыптарыны орындағы ұстағы бастағы бір айтемінді берген. Аныңар мұндағы бастағылы рейтіл жеткенді, Ағбын пілтір аймандағы пиал тіл пара бұзырында екіншілі шоғыл. Арсы алының пүйін көйін шүртіқ жыларына ұлғашастығы қыздарге емнек пунктында бүтір берерлер. Сағам олар қасықтарын сындықтерға Жарков алда жүркелшелер.